Yaa. Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on, lanndo si ɗon e jam. Nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon. Kala kadi hawruɗo vidéo ɗo, partage mo. C'est une vidéo très important, très urgent. Paykun saare no waɗande on o vidéo e nde ñalaande ɗo, no anndirɗon non. Hannde dimanche, telen Conakry, ka commune Ratoma. La commune de la bénédiction, la commune des communes, la commune des rois, la commune de puissance dans la capitale guinéenne. Haray ɗon anndi commune de Ratoma on ko commune marɗo puissance, commune waɗaaɗo barki, commune tawoowo yimɓe ɓen ɗaynetaake, commune tawoowo wanaa commune birdi birdi, commune kadi tawɗo kala ko ɓe fodaa si laataaki ɓe firtay ko haldaa ko. Commune Ratoma on, kala laamiiɗo wontidaali e maɓɓe, on tigi yi'ay lorra mum. Mi salminii commune Ratoma ɗo. Ka mi heɓa min janɗi, ka quartier an tawata, je suis né ici et grandi. Là où je marche sans garde. Là où je marche moi seul avec mes chaussures tapettes. Là où je marche avec la jeunesse dans la commune de Ratoma. Je vous dis assalamu alaikum. Cette vidéo que je vais faire ce soir, et on anndi Conakry gara e jemmaaje ɗe wonde ara courant alaa, donc des fois ça peut être min nde mi waɗo vidéo ɗo e 18 heures. Fii kala wonɗo ka hoore leydi jentotooɗo Paykun Saare ko yewtata hara no anndi wanaa birdi birdi. E musiɓɓe wonɓe lan ndaarude telen Conakry, lan salmina on, faalaaɓe lan yiide, ronkuɓe lan yi'ugol. En yahay ka l'essentiel ji ɗo, wowlanen yimɓe ɓen ko fewndi Conakry. Mi waɗi bitakuru mi andintinni, depuis capitaine on ka opposition yalti, o yewti goonga kan. Réunion d'urgence ji ɗin no dogude e saare nden. A yi'ay tuma ambulance fettina e saare. A yi'ay tuma ko, aha, e jaaɗi arti. A yi'ay tuma ambulance ƴetta ka saare hara no waɗa wiiwon, wiiwon, wiiwon. Sabuna, c'est maintenant ou jamais. Ça, c'est moi qui le dis. Et je suis responsable de mes actes et ma parole. Quand vous allez me emprisonner à cause de ça, si vous allez me mettre en prison à cause de ça, je suis responsable de mes actes et ma parole. Mais je ne vais jamais être neutre. Min, Paykun Saare, mi wonata soldat neutre. Jamais, plus jamais. Moi, je suis pas neutre et je parle ma position et ce que je vois en réalité. Nous ne sommes pas des soldats neutres. Moi qui vous parle, je serai jamais neutre. Je négocie en tant que ça marche, si ça ne marche pas, on va à le fond des yeux. Haray musiɓɓe wonɓe lan ndaarude, min Paykun Saare wanaa mi neutre jo. Wanaa mo neɗɗo mo uddita gite. Miɗo Conakry, miɗo waɗde o vidéo ɗo kadi e nder capitale Conakry ngal. C'est maintenant ou jamais, ko fewndo ɗo ma haa lanna laatotaako. Mi wi'i, depuis ka hanki président Cellou Dalein yaltani ɓe ka ɓaawo baape, o wowlani ɓe ko tawata buy habbanooki, awa ɗum no addi birdi birdi e saare Conakry nden fewndo ɗo. Jooni non, haray onon militant e sympathisant UFDG, wonɓe lan jentaade. C'est maintenant ou jamais, hannde kadi, miijo mon ngon e miijo laamu ngun Lagine ɗo, men andintinni non e toɓɓe ɓooyuɗe, wanaa gootum. Nanda, yaada, yiida. Mi waɗanno on vidéo e nder Cap Vert. Mi inni ko an andi ko miiji, kono ko Alla andi ko no waɗata. E nder saare Conakry nden, lan e nder commune Ratoma on. Haray musiɓɓe, haray ko fewndo ɗo Cellou Dalein laamoto, walla o laamotaako haa ndillanna. Ɗum ɗo wanaa massa sama kalaajo. Sabu na tuttumi maɗɗo, ɗum wanaa mo kala waawi ɗum. Ko neene tun waawani ɗum ɓiɗɗo. Tuttu ñaamina ɓiɗɗo mum on ko neeneejo tun waawi ɗum. E nder Pular woni o yewtude. Haray ɗon anndi, jaraa miɗo feƴƴina ɗin audioji ɗi président Cellou Dalein yewti ko assemblée virtuelle hanki. Jamaa Lagine on fow mi haaliino. Mi wi'i sa nanii ɗaɓɓooɓe laamu ngun Lagine ɗo, premier acte ko Cellou Dalein. Kala ka o tawti hino moƴƴi. Kala ka o tawta ko ko lanci. Jooni non, haray musiɓɓe, en weltanto o commune de Ratoma, tawde action gooto feƴƴi, ɗum waawaali heƴude e saare Conakry nden. Radioji eskorooji ɗin, hiɓe huli wowlugol, hiɓe wowla ɓe takko. Min non, ko mi neɗɗo taƴaleejo, ko ɗum ka mi naati o laaɓa, ay mi hewti Mamou Bantama dogi. Mi addanay on détail ji ɗin. Ay mi naati ka saare Mamou, min e Bantama men fondi, o ronku jooɗagol. O dogi. Mi jokkiti mo kadi, mi filmi mo. Vidéo on kay no wooda, mi postay. Ko e nder Conakry mi jooɗi kadi mi woni haalde. Mi wi'i min, si mi faalaaka ma, mi faalaaka ma. Min, mi wi'i mi combatta ya Cellou Dalein laamu. Ça soit clair. Ko yoore jam. Mo yiɗay lan koy ɗum, mo accay lan koy ɗum. Ko ɗum woni combat men on. Haray non musiɓɓe wonɓe ndaarde fewndo e Telen Conakry. Hannde kadi en anndi président Cellou Dalein laaɓanii on. Ko wiyetee kon desi. Ko wi'ugol min mi sikkanaano ma an a waɗay ɗum. Ɗo anndi le si Pullo Fuuta yewtaama nde yewtere. Haray jooma hakkil no duwa uddutude hakkille mun ɗen. Partagez cette vidéo. La, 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 la. Mettez les cœurs dans ces vidéos-là, s'il vous plaît. Waɗee cœur je partage on vidéo, s'il vous plaît. Min o wata lan signalude vidéo, ko fii ko Lagine mi jooɗi. Waɗanee lan cœur je ɗen, je demande actuellement 1000 partages, s'il vous plaît, dans ces vidéos-là. Mettez les cœurs, parce que min mi sokka juuɗe. Min ko bonata ko yan kon bonino koy. Min ko bonata kon bonino. E on faala darnude vidéo an on kadi? On faala ka mi haala goonga kan ne? Awa hannde kadi jama, Lagine ka fewndi ɗen ɗo, hanki président Cellou Dalein yalti holli militant e sympathisant makko fof. Il est déçu. Il est déçu parce que naa ko miijinoo kon o yi'i. Wanaa ko sikkunoo kon o tawi. Ɗon anndi fuɗɗoɗo taw yewtugol non yewtere nden, parce que buy no annduno naa ko miija kon tawa. En haalaniino on kadi nokkeeli buy, men laɓɓinaniino on kadi piiji buy. Kono haala mo alaa hitta. Sa haali tawi goɗɗum jokka, haray ɓe teddinaa fii ma. Ay, woɓɓe no sikkude ko ittugol ɓe wula addata men ka réseaux sociaux ɗo. Non! On vient pour vous informer. On vient pour vous dire certaines réalités. E juma feƴƴuɗo, kanko Colonel Mamadi Doumbouya, le président de la transition, o arno ka juulirde Bambeto, o tawi naa ko woowi kon. Awa o commune mo yi'oton, ko honɗum waddindiri men e Alpha Condé? Ko sabuna ko Alpha Condé wowli kon fof o waɗaali. O huli rewtugol ka commune de Ratoma. Commune de Ratoma, ko yimɓe Pita ɓuri ɗuuɗude, sabuna menen si men yiɗiima, a sikkay ko men feetuɓe. Sikka ko men bulaw, sikka men alaa hakkil. Kono si ari haa anndi ko ɓen te kon si komo ƴoƴi hara haaju kala bante boni. Menen Pita, ko menen ndaare wano quartier ji ɗin commune de Ratoma ɗo fof, ko Bomboli, Bambeto. Tu vois, c'est le nom de quartier de Conakry, plusieurs. O commune kadi fof no reewi hoɗugol e makko, parce que c'est les Pita qui sont là, qui sont plus nombreux. On faami ne? Parce que menen ko men, ɓe ƴetti men komo, si men yiɗiima lanni, men tefa ko woni ɓaawo. Si ari non kadi haa men huttitike, haray c'est fini. Awa, arde makko ka juulirde Turki Bambeto dow ɗo, e juma feƴƴuɗo, ɓe motooji ɓen jokkaali, ɓe otooje ɓen jokkaali, wonooɓe kellude ɓen kellaali. O anndi sabu honɗum? Haalane colonel on goonga. Wiyon mo awa, ko laawol Alpha Condé ngol o faalano jokkugol commune de Ratoma ɗo woni o faalaama ƴettude, men jaɓataa. Menen men jokkataa kelle. Menen men jokkataa birdi birdi. Sa hunni tun ko halduɗen kon. Men iwtira e ɓaawo ma, men kellane, men weltano ma, men jokke, men towna fii ma. Men towni haa dow tawata e gooto wowlataa. Kono sa sansi ɗum ɗo walla ɓe sansinii ma, men pottoto. O commune de Ratoma ko commune chinois populaire. Si tawi hiɗa wonana e nder commune de Ratoma on, haray commune ji ɗin Conakry fof susta ŋiƴƴude. Si tu es dans la commune de Ratoma, tu es né ici, grandi ici, si la commune de Ratoma est derrière toi, personne ne peut te déstabiliser. C'est la seule commune digne. C'est la seule commune patrie. C'est la seule commune qui se bat âme et corps. C'est la seule commune qui donne leur sang pour leur patrie. C'est la seule commune qui représente les forces spéciales. Commune ji ɗin si no haaleede nder Lagine, Commune yi'eteeɗo soldat wakkiliiɓe maayande goonga, ko commune de Ratoma on. Que Dieu bénisse la commune de Ratoma et les habitants de la commune de Ratoma. Vous êtes dignes. Vous êtes dignes, vous êtes patrie, les jeunes de soldats qui vivent ici, qui sont tous subis. Il faut qu'on va au fond des yeux, chers Guinéens, chers compatriotes. Partagez cette vidéo. Argol makko ka juulirde, ɗum holli jamaa on jokkataa mo ton si o firtii ko haldaa kon. So o firtii ko haldaa kon, jamaa on jokkataa mo. Mi anndintinna mo non. Kanko Colonel Mamadi Doumbouya. En 2009, en 2008. Mi anndintinna ma yo ɓe holle vidéo Dadis Camara. Ñande goo, Dadis Camara o mo yiyata, ɓe seppinno mo, itti Hamdallahi haa Bambeto. Je me souviens, j'étais enfant en ce moment. Ɓe seppini capitaine Moussa Dadis Camara de Carrefour Hamdallahi rond-point à Bambeto en pied. O sikki tout va bien. O sikki tout va marche. O sikki tout allait comme il veut. Dadis Camara, hay ka tampulji ɓe naadi mo. Ɓe jindini mo, alaa ko ɓe geraali. Ɓe tawi wanaa ɗum woni l'essentiel on. Haray Colonel Mamadi Doumbouya, on n'a qu'à te dire ko foduɗaa men kon, ko halduɗaa e amen kon, ko men kellan maa kon, men weltani ma, men yiɗu ma, ta gooto firtine ɗum. Tu es encore jeune, tu peux organiser les élections, tu t'en ailles. Tu peux organiser les élections, tu reviens après 5 ans, tu seras le populaire chinois en Guinée. Mais hey, ɓe wonɓe ma wiide fof ya darto Cellou Dalein, ça ne marche pas. Déjà, itti hanki, ka président Cellou Dalein yalti. O wi'i jamaa on, awa, haray min, mi yi'ii ko mi sikkanaano ɓee ɗoo. Anndi ɓannugol añaaɗo moƴƴa. Sa ɓannii añaaɗo takko maa, a heɓay problème. Yimɓe ɓen fof wi'i ma faalaaka Dansa Kourouma. Hari limogeage. Si jamaa Lagine fof ay Dansa Kourouma, ko Lagine fof wi'i faalaaka mo. Na min tun, wanaa oo ɗoo tun, na ndaara ɓe lamɓe. Ɓe faalaaka mo, ɓe hoolaaki mo. Ɓe yiɗaa ko iwtiri kon ɓaawo makko. Ɓe faalaaka fii makko. Ɓe ma ya ittu mo. Ay ko jamaa on laamaniɗaa. Tu es libérateur, tu es un homme fort. Itta Dansa Kourouma. Yaaka tigi, Gineeɓe ɓe holli faalaaka ma, mi ittii ma. Adda goɗɗo watta. Hannde, ko ɗoo minata président Cellou Dalein. Jento nana, ko capitale Conakry ɗoo kadi moni waɗde o vidéo ɗoo. Hay ɓe jonnu ma 18 places ka CNT, sa ƴetti en lance. Min non si en lanci moƴƴa. Hay ɓe jonnu ma 70 places au niveau de la CNT tamen. Sabu na ɗa anndi piiji ɗin ko an woni fort on. En yennataa laamu ngu. Kono si ɓe waɗii ko waalanaaki en, en yaltay haalanen ɓe. Ko ɓe waawi ko piiji ɗiɗi. Mo warii ma o sunnataa ma. Ko ɓe sokata ma ko haa ñande Alla muuyi wo. Ko ɓe waawi ko ɗum ɗon. Ko wargol ma walla soke, walla interdise piiji ɗin. Ko ɗum ɗon ɓe waawi, ko lutti kon ɓe waawataa. Menen le men haalnay ɓe goonga. Awa hannde jamaa rewa RPG, rewa ko honto e honto. Hannde hay RPG anndaa ko faalaa. Ko feetuɓe wondaaɓe nder capital ngal. Sabu na ta monano mo a anndaa, a anndaa jikku mum. Ça soit clair, chers Guinéens, chers compatriotes. Awa musiɓɓe, haray président Cellou Dalein anndintinni e discours maɓɓe on hanki, haray ɓe yi'ii ko ɓe sikkaano e nguu laamu ɗoo. Ɓe yi'ii ko ŋalɗini ɓe. Sont étonnés. Ɓe holli hiɓe ŋalɗi e ko ɓe yi'i kon. Ko goonga non, mo eɓɓindaaki ŋalɗay tun. Mo eɓɓindaaki ŋalɗay sabuna hoolagol haa hoɗɗo moƴƴa. Ko ɗum waɗi si ɓe ŋalɗi. Menen non ŋalɗinaa men sabuna men haynino ka woɗɗi. Men sikki, kono sikke juulata, ko ɗum waɗi si heɓuɗen ɗum ɗoo. Awa, c'est le moment mi anndintinta ɗoo militant e sympathisant UFDG on. Hara yande kadi, en senndii laawi. Enen e laamu ngun. Sabu honno senndirɗen laawi? Ko faalaɗen kon, kamɓe naa ɗum ɓe faalaa. Ko miijiɗen kon, kamɓe jaa naa ɗum ɓe miiji. Ay, enen ko habbinoɗen. Waawa caw, lanɗo moƴƴo ari. Laawa caw, lanɗo walloowo leydi ndin ari. Waawa caw organisa élection, o yaha o jooɗo o sera. Ko ɗum habbinoɗen ka. Sa ko natande, awa hannde kadi ɓe holli jaa wanaa ɗum ɗon. Sabu na holli piiji buy e toɓɓe buy, wanaa ɗum ɗon miija. Haray non jama, Lagine ko kafu men en fow. Gooto raɗɗotaako gooto. Ko leydi men, hiɗen mari droit wowlugol kala ko faalaɗen, kala ko welaali en, ka leydi men wonɗen. En yenna gooto, ko goonga wonɗen wowlude. Awa hannde jama, hannde Saare Konakiri nden, réunion ji ɗin no dogude. Réunion birdi birdi. Réunion poco paca. Réunion tawooji, wonaa réunion ji duwaaɗi. Ay, mi haalaniino Guinée, sa nani ɓe wi'a dialogue, paix, donol lan la meɗɗu fof ko penaale. Sella. Mi wi'i, dialogue la Guinée, ma muhim. C'est pas important. Innugol sensibilisation, c'est pas important. Et on doit faire la dialogue, c'est pas important. Goonga kan ko huunde wootere lanndi la Guinée. C'est le bon dirigeant. Dire la vérité à ce peuple. Awa ko min derato ma on non hannde kadi. Kala suka jonnaaɗo mbuuɗi yalti hekki ɗo men ɗanninay mo. Ça soit clair. Kala suka wiiɗo ɗo he penaale. Marsata e. Marsata. Hikka non marsata. Hikka non ɗo mo fijiri men, men yarnay mo koya haa men naadira ɗi ka hunduko makko. On faamine? Mais nous, que vous voyez, chers Guinéens, chers compatriotes, dans la capitale de Conakry, la vérité commence et la réalité. Piiji goongaaji ɗin fuɗɗike yaltude. Parce que ɗon anndi min, toute nation, même les blogueurs de RPG qui disaient les communicants d'Alpha Condé, ko min ɓe ndaarata. Parce que ɓe anndi ko mi ben maɓɓe, ko mi roi. Ɓe alaa siga am. E nder base ji ɗin fof, y a pas comme moi. C'est Dieu qui fait, je suis VIP. A musiɓɓe wonɓe la ndaarde o saa'i ɗo, mi anndintinna on, la Guinée ka fokkiti ɗon, ko mas fokkiti. Président Doumbouya, min ko mi faami kon, o faalaaka yaade. Ça soit clair pour tout le monde. Il va rester au pouvoir. Et les gens ne veulent pas dire ça. A wolay ɗum tun ɓe nana ta haali ɗum, ta haali ɗum. So o faalaaka yaade en tun, yimɓe ɓe o faalaaka yaade. Yimɓe ɓe ngannda ko honno gerdata. Yawɓe aventure ɓe, yaha aventure. Prépare toɓe fii ɗaɓɓugol laamu ngu. Ɗaɓɓa laamu. O anndi Afrique ɗo ko ɗum tampini on. Ko o poyo payo. Min si mi laamike, mi faalaaka yaade. Min na e population faalaaka yaade. Mi yahata. Point barre. Hara o tampinaali yimɓe ɓen e penseeji buy. C'est très simple. Kono no rewiɗaa, tipporiɗaa, pallitori to, c'est très clair. Il faut que jamaa on faama réalité ji. No buy faamino goy. Buy faamino ɓe sustaalude. Ils n'osent pas parler. Ils n'osent pas parler. Mais si ɓe wattanaali la na ƴettuɓe laamu ngun organisoyta ɗo a élection. Billahi wallahi tallahi. Parce que ɗo anndi si conflit ari la Guinée ɗo moƴƴa. Menen ɓe haɓɓiti men wola e fii dialogue fii paix, men wola paix honto? Honɗum paix wolate la Guinée ɗo? Paix penaale, paix birdi birdi. Men wolta ɗum. C'est pas vrai, c'est pas de la réalité. Men wawata wolugol birdi birdi. Men arta men maɗɗina yimɓe ɓen birdi birdiire. Ko men wolanta goonga ɗon ko réalité. Awa président Cellou itti hannde. Faut pas négocier. Faut pas te mettre dans, hey. C'est maintenant ou jamais. Maintenant ou jamais. Maintenant, Cellou Dalein président ou jamais dans la vie. Je vous dis et je répète. Hikka ɗo, si élection organisaaka ɗo gagné, yo inno laamu ta ko aduna. Ko ɗo ma aduna. Hakkunde e Allah. Ça soit clair pour toute une personne qui me regarde. Ça soit clair pour tout un Guinéen qui veut entendre ou pas. Ça soit clair pour tout veut entendre ou pas. Huluɗo wowlugol, mo faalaaka haalude, jentiiɗo goonga, mo jentaaki, ko ɗum woni goonga kan. Hannde kadi, ko fokkitaa ɗo wanaa samakala. E yontere arayde nden, FNDC kañum kadi ɓe waɗa yewtere. Ay kamɓe kadi FNDC wo ɓe wonana birdi birdi, kanko Dansa Kourouma on. Ɓe wonana, ɓe faalaaka. Woɓɓe wonanaa mo. Vous comprenez? Woɓɓe wonanaa mo few, ɓe faalaaka fii makko. Min non ko Conakry ko mi woni haalude. Min non la anndi ko piiji ɗiɗi pettabbi, ko ɓe nangi walla ɓe acciti. Ii, min ko ɗum, kono min kala ko mi wowli dehors de la Guinée, si mi naati kay la Guinée, mi haala. Ça soit clair. Ça soit clair pour tout le monde. Ça soit clair. Haray Guinéenɓe ɓen no duwa wonugol yimɓe uddutuɓe gite. Hara na fenanteeɓe. Laawi ɗin moƴƴa. Piiji ɗin moƴƴa. Onon wonɓe bolcude ɗo fii Bantama Sow. Ɓe annda. Min nan jogitii ɗo e vidéo mo mi filmi Bantama. Ka galle ton. Yaltinay mo ɗo jooni yimɓe ɓen yi'a. Partagez la vidéo. Min he, ko mi haalanta on kon fof. Min si mi goɗɗo mi hulataa mo. Min ko mi woni ittanta lanɗo kufune. Si mi ma mi haalante ko mi faalaa kon mi feƴƴa. Ça soit clair. Parce que nous sommes des hommes de ce pays-là. La Guinée, c'est pour nous. Awa, yewtane en colonel on. Laawol ngol o jokkingol, men anndaa ko hongol hannde kadi. Il n'a qu'à nous dire ko honɗum woni ka tigi. C'est très simple. Min ko piiji ɗiɗi pet mi wumpa. Yo colonel on yewtu Guinéenɓe ɓe. Hey ka tigi, mi faalaaka yaade, accee lan mi golla. Point barre. Maa ɗum ɲeyi, ko honɗum faalaɗon Guinéenɓe, mi organise élection mi yaha. Haa ɲalaande kaari. Lanni, c'est très clair. Ɗum non journaliste ɓe wonɓe ɗo ɓen susta mo lanndaade ɗum. Fenayɓe ɓen susta mo lanndaade ɗum. Min e, si colonel Mamadi Doumbouya wolani jama o waɗay 10 ans, haray goy mo kala anndi ko faala. Haray duttu ala, haray ka jooɗiɗaa ɗon, est-ce que ɗa mari souci la Guinée? Ka ala. C'est très simple. Ɗum ko clair. So wi'e, so yon ɗo hannde, o wonay ɗo 5 ans. Ok, ɗum ko no o jooɗorta non ko kanko hannde. So wi ko duuɓi 2, ok. So wi awa ko, kono ko woni men sunnude, ko woni men, ko ɓe woni hannde ɓe haɓɓitoo ɓe tournira men no Alpha Condé tourniri men, ɗum marchata. Ɗum marchata. Ɗum marchata ɗo. Ɗen ɓe bonnete popularité o. Colonel Mamadi Doumbouya, les Guinéens t'aiment. Mais quand tu ne nettoies pas la d'ordure qui est derrière toi là, wallahi billahi tallahi, ils vont t'ignorer à cause des personnes ignorantes. Les gens ont peur de te le dire. Moi, regardez-moi bien. Moi, j'ai pas de besoin d'un centime d'un ministre. C'est pas mon problème. Je n'ai pas besoin d'un centime d'un opposant. Je n'ai pas besoin d'un centime de quelqu'un. Je suis là pour vous dire la réalité. Monsieur le Président, Son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya, il faut bien réfléchir. Le 5 septembre, tu étais un héros. Après 3 mois, tu as pris des d'ordures négatives qui sont à côté de toi, qui veulent te salir. Réfléchis bien. Tu es un héros de la Guinée, on se souvient, tu es libérateur. On va jamais t'ignorer. Mais les actes posés, nous ne sommes pas d'accord. Nous ne sommes pas d'accord. Et si la jeunesse n'est pas d'accord, tu as suivi le moment que tu étais à la prière de Bambeto. On avait plus que 500 motards qui couraient derrière toi. Réfléchis à cette action et regarde, toute une personne qui a peur de te dire la vérité, c'est ton ennemi. Toute une personne qui a peur de te dire la réalité, il veut te manipuler. Tu es encore jeune, tu peux faire beaucoup de choses. J'ai montré de la réalité qui est en train de faire aujourd'hui à côté de Mamoun, l'état de route. Meɗen yi'ude laawi ɗi colonel faalaa ɗin gollude. Mais mon colonel Mamadi Doumbouya, son excellence, c'est très simple. Si tu veux travailler, il faut dire aux Guinéens, je vais travailler. Laissez-moi rester au pouvoir. Pour cette méthode, point barre, tu montres les preuves. Les Guinéens vont voir, est-ce que c'est là ou pas. Mais si tu dis, voilà, demain tu dis ça, lendemain tu dis ça, tu crées des ennemis pour rien. Il n'y a aucun Peul qui est contre quelqu'un ici, ça je le dis ici. Mais depuis hier, là où Cellou Dalein est sorti, il a dit la vérité. La Guinée a commencé de faire des débats polémiques, hein. D'autres disent, voilà, Cellou Dalein a dit ça. Mais c'est faux, Cellou Dalein a dit sa position. Il a dit la vérité. Goɗɗo wolanay on goonga tun, yon o yennii mo. Onon, ko ɗum woni problème on. Goɗɗo wolanay on goonga tun, Mère Alpha Taran, la hiwro on. Goɗɗo wolanay on goonga tun, yon on tigi yennii on. Goɗɗo wolanay on goonga tun, yon on tigi manki on respect. Goɗɗo wolanay on goonga tun, wi'on non, pourquoi, regarde, pourquoi tu fais ça? Hey, jama, mo warii ma o sunnataa ma. Men fermataa sekkooji amen ɗi ɓe reeni penaale ɗen. Ɗum marchata. Ko piiji ɗiɗi, ko ɓe nanngami ma mi wolna ɓe goonga. Ça change maintenant ou jamais. Kerɗo sikkude menen men luttay tun e croisegol bara, ko men bobooɓe. Teleeji ɗin susta haalde goonga kan. On a suivi certains médias dire que voilà, et ko Ruwayil Raisi, ceci, c'est ça. Min no fof paccu an ala e mum. Goonga kan, haalen ka, lutten e ɗum. Ɗen weltanii armée Guinée on. Ko ɓe ƴettani en kon o koli Alpha Condé, ɓe waɗi sera. Ɓe ari, ɓe holli en. Haray hiɓe faalaa ƴettugol laamu ngun, ɓe organisa élection. Ok. Yimɓe ɓe fof hooli, kellani ɓe, weltanii ɓe, wii no yiɗi ɓe, wii no wonani ɓe. Min tigi mi yalti, mi wii, haray kala yiɗuɗo lan, toute une personne qui m'aime, qui m'adore, haray On va soutenir Colonel Mamadi Doumbouya. C'était clair, je l'avais dit, j'assume. Maintenant, quand il arrive de changer cela, min kadi de mi changeay. Quand il n'arrive pas à respecter ce qu'il dit, et moi, tout simplement, je demande deux choses. S'il ne veut pas organiser les élections, il nous parle de quel motif ? Je vois certaines personnes en train de mentir. Soi-disant, les banques sont vides, les banques n'ont pas d'argent. Ɗon anndi ko jelu ɓe addiri ɗo artiste ɓen. Wo ko fii, wo ɓe waɗu honno, je sais pas, ɓe addiri ɗo, wo ko fii la paix e jonnindiro juuɗe e weltondirangol. Sidiki Diabaté e Tiken Jah Fakoly. Vous savez, ça coûte combien ? Ɓe ƴetti ɗo eskoroojo artisiijo wo ko on addi ɓe penaale. Ɗon anndi ko jelu. 3 milliards. 3 milliards pour organiser un concert de deux artistes étrangers de la Guinée. 3 milliards de nos francs. Yiya woɓɓe no jooɗi no wiya, "He, État on ara mbuuɗi." L'État ne galère jamais. Ça soit clair pour vous qui pensez à cela. L'État ne galère pas. L'État ne va jamais galérer. Détrompez-vous cela. Quand quelqu'un vous dit l'État galère, il a menti. L'État ne va jamais galérer. L'État ne galère jamais. Quand on te dit l'État galère, on t'a menti. L'État ne va jamais galérer. L'État manque de projets, mais l'État ne galère pas. 3 milliards de nos francs guinéens étaient organisés ici pour des artistes étrangers. Et les gens disent que laamu ngun alaa mbuuɗi, laamu ngun no mankira. Ah, ko fenaande non. Laamu si mankiri mbuuɗi, population on ottay. Ɓe wiya, "He-e." Ɓe ñoƴƴay on haa tawa on fofta, tawa vous pouvez pas respirer. Quand on vous dit l'État galère, ɓe fenani on. L'État ne galère pas. L'État ne va jamais galérer. L'État toujours gagne. Ɓe gañoray e nokkel ɗin fof. Surtout non wano Lagine ɗo. L'État galérata, kono wata faamude ɗum. Parce que haray ko birdi birdi faala ɗon. Haray musiɓɓe, ko andintingol ɗon. Hande ɗo, miɗo e nder Conakry. Kono programme ji Conakry ɗin fuɗɗike sansude. Naa no habboraa no wona yireede. No gasa non e nder jemma on, haa kikiɗe haa faɗɗi janngo, colonel ɗon ɗo waawi sansude kadi programme. Parce que de un, ɗum ɗon hiɗen reconnaissance ko neɗɗo moƴƴo, neɗɗo engagéɗo, ko libérateur jo. Ɗum ɗon hiɗen anndi. Jooni non enen ko lanndiɗen ko huunde wootere, pet. Ko honɗum o woni en ɗaynirde? Min ko honɗum o woni en ɗaynirde? Enen ko ɗum lanndiɗen mo. Yo laaɓan en tun ko honɗum o faalaa en waɗde. So wii jooni, e o jooɗoto, o anndina en ko e hoore honɗum o jooɗoto. So wii ka tigi organisa élection, o anndina en ko hoore honɗum o organisata élection. C'est très simple. Min ko ɗum ɗon mi lanndi. Si tawi non ɗum metti o walnaaki o, haray miɗo ka commune de Ratoma ɗo, ɗo wayi addude otooje njanɗuɗe ɗen. Hara so on hendike lan on tippay en haa mi nantondira. C'est clair, hein? Hara o ñoƴƴiray itti ka hoore haa ka koyɗe. Min on taw bele santu so on décidi buttingol lan ko yo on waran accon ɗon. Ko e nder Conakry mi woni wolde ɗum ɗo. Ça soit clair, na yo nanngan de naɓonɗa joɗɗi non, waɗon bante ɗiɗi acci to. Wi on ko ni, so nganndi kala ko yo soofina haa yona, kono mi haalda on gonka en tant que je suis direct. Ii, kono no wawɗo. Siɗɗo ala, kala kadi tawaɗo ta nanngan de. Min, sa tawama ko mi nannga, ka ya film posta ka Facebook. Très clair. Min ko ɗum, haray kadi kala wowloowo goonga, annduɗo hunnduko mun kon, hino hewti, arana jooɗagol to wi'a menen meɗen woni prêt fii combat, marsataa de. Aray ga, Conakry ga, ɗi hanotoɗaa ɗin ka yaasi, hanoɗaa ɗi nder ga. Hara si ɓe hendike ma ɓe weccinte kadi haa jama wi'a ɗum no weccini honno. Ay, miɗo anndi ɓe, ɓe mi yiɗo, min doosi ɓe hendike lan. Min tun doosi ko ɗiɗo hara pinkaala hakkunde e Alla ne. Billahi wallahi tallahi en ñaamindiray haa si goɗɗo e men ƴawa. Ɗum kadi yo laaɓan o. Meɗen woni sempere. Hii, ndaare lan jalo, goɗɗo wonna on goonga tun jalo. Jale, sikkon ɗum no kirɗi. Kirɗaagoy. He, jale. So ngendi kelanta on tippoyan hara ko sama kala de, ay min goonga kam mi haalnay on. Haray Lagine ga ni, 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 ni. Leydi ndin dey no deƴƴi hokko. Problème ala. Kono ka tigi, menen men anndaa jooni ko honɗum ɓe fokkintinni nani. Ay ko yo laaɓondire. Haray non ɗon hanki ko président Cellou Dalein yalti haali kon. He, ɗum timbi saare nden de. Min ni on kadi réunion dirigeance ji ɗin no waɗde. Vrai, vrai. On yii, e hino de, anndi haalɗo addaali seede wo ko penaali. E hino, réunion d'urgence ji ɗin no waɗde. Moƴƴa, moƴƴa. E hino de, aɓe, o yii ko réunion d'urgence ji ɗin. Hino waɗde, hino waɗde, vrai, vrai. Réunion d'urgence ji ɗin fuɗɗike. Haray non kala kadi annduɗo wata arde la Guinée ga, sa hawri e ɗi vidéo ji ɗo ko ya partage. Na ya landito. Ko ya partage. Waɗi mi waɗa ɗo musique. Ko fii ta goɗɗo wi imaamu heɗotaako walla mawɗo walla paykun. Kala heɗitiiɗo ɗo musique ala nder ka, ko ya partage, yimɓe ɓen heɗito annda ko honɗum fewndi. Ɗo innugol en va tomber ala nder to. Ko piiji ɗiɗi pet woni ka. Ɗo he, ɗum no wayi wa diina. Ko ya juuli walla accaali. Ko piiji ɗiɗi pet woni la Guinée ɗo. Ɗum ko yo laaɓan mo kala na fenaande de. Ko piiji ɗiɗi. Ko colonel on organise élection, walla o ndaara ko honno gerdete. Ay ko Allah lammini mo fewndo ɗo. Ɗum ko ɗum. Président Cellou Dalein, o yaltini position makko on, koko laaɓi pos. O wi'i, il est déçu. Kadi, yo ɓe anndu, ko e hoore mandat Cellou Dalein ɓe jooɗii ɗo. Ɗum kadi, président Cellou Dalein no duwa anndintinde ɓe ɗum. Ça soit clair, hein? Président Cellou Dalein doit rappeler au CNRD, ils sont en train de veiller sur son mandat parce qu'il a gagné les élections contre Alpha Condé. Ɗum ko yo laaɓan ɓe pos. E hoore ɗum non, hoore koye ɗum wona kadi. Kaa ko fenaande jama. Ko e jama on anndintin ɓe, ara e hoore ko ɓe jooɗi kon, ko e hoore mandat goɗɗo ɓe jooɗi de. Ay, sa nani ho ha, ko Cellou Dalein de puucini Alpha Condé. Ça soit clair. Ça soit clair. Actuellement, ko e hoore mandat, ko e hoore mandat Cellou Dalein jooɗa. Fewndo ɗum ni la Guinée ɗum. Ko kanko soofini Alpha Condé ka urne. Ko menen non tawa e ko puucini Alpha. He, si ɓe ɗaɓɓitii lan. Ha, si ɓe ɗaɓɓitii lan e Allah. Mi yaltinanay ɓe piiji, piiju paaju. Acce. Acce wala non men ko jokkuɗo. Faamondire. Eyo. O mbura do Dadis armade. Dadis ay lance-roquette o jindi dayno e mum. Dadis Camara, il marchait avec des lance-roquettes. Dadis Camara hay, Dadis Camara sino arde nun e quartier, kono yo ari ka commune de Raton men tippinno mo. Jooni, jama, Colonel Mamadi Doumbouya, hiɗen yiɗi mo. Moƴƴa. Kono enen tun, si o sanzi, he, en sanzay de, ɗum ɗon en suuɗora. Ɗum en suuɗora ɗum. So sanzi programme ji men ɗin, en sanzay. Min, si mo faala o jotto 10 ans, yo laaɓan tun jama. Ɗon kirɗi ga. La Guinée ɗon kirɗi. Watta ɓaawo mo. C'est-à-dire, en Guinée ici, il y a une personne qui ne connaît même pas comment ça fonctionne. Ça ne m'intéresse pas. Les gens qui se prennent gauche à droite là, qui ne connaissent rien, qui n'ont aucune, dans une institution. Hay yimɓe anndaa ɓe, ɓen kadi ara no commenta nder ga. Mais c'est moi qui vous réponds parce que vous avez pas de valeur. Min Bantama Sow, mi holla on. Min ay Bantama Sow yiila ko dogi. Il a couru parce qu'il sait qu'il y a un homme dans la salle. Woɓɓe no wiide wo ko sabu ko inna kon Alpha Condé ko dictateur. Min Bantama ka nder kuuru taw, o suusaade ay jinnude ton parce que miɗo nder ton. Min ni so iwrike lan mi lancay mo bantu. Ça soit clair, hein? Min, si mi faalaka ma, mi faalaka ma. Si mi ƴetta fii ma, mi ƴetta. Partagez la vidéo, je vais vous montrer une preuve ici. Je vais vous montrer une preuve. Min sa faalaka lan, mi faalaka ma, hein. Min kala traituɗo Pullo Fuuta, tu seras déçu quand tu me vois. Kadi buy hayni lan ka mi jooɗi ɗo, ñande yiɗon lan face en face kadi on tawa ena gootum. Moi, j'ai plus que 50 caractères de visage. Sa yiɗan nokku goo hara ko visage ngayu yi'ata yeeso ma. Ngayuri. Si mi udditi gite an ɗen en fondi ko ngayu yi'ata. Yo, c'est dangereux, hein. Nano mi jorɗon non de. Min he, a yi'ay lan e nokkeeli goo si en fondi, a tawa a wata uddutude e hunduko ma kon haala. Min ko min woni blogueur international, jinda e Conakry, mi jindidata e garde. Mi accaaka, min faala ɗo yo naatu e affaire ji an ɗi. Tippinanaali ma kaya wi yo mi fuɗɗito. Min accu an alaadi. Min sa tindi kala ɗo en hewto e laakara hara en gayni ka aduna ga. Min ɗum mi suuɗora. Min mo naati e affaire ji an ɗin a yaltay. Ɗum ɗon hay ko hombo de hoolorɗa. Mi yaltinte direct tawa kay no yaltini. Hii, min mo wiiɗo en va tomber à Conakry, faala ɗo yo affrontan ndaara. A yi'ay ko Allah maran ma ko. Hara na weduru. Min ko terre à terre. Holla ɗo ta vidéo ko min waddi ton. Ɗaare ɗo. Postaali mo goy taw, postay mo non. Préfet on no yaltude. He! Bantama Sow ko bodyguard jo jogiti. Bodyguard, hay na hay militaire. Bodyguard mo ƴetti. Ayo inni wo yimɓe ɓe Mamou no woni fière makko. Lande mo ko fii honɗun o ƴettani bodyguard. Ay ko woyde mo yaha Mamou hare mo jogii ɓuri cinq pick-up gendarme. He, mi wi'i Alla no waawu ma. Ko ɗun le kadi mi haali. Min ni a sikkuno ñande goo hewtata. Mo innuno ma sikkuno hewtata, lande mo si feƴƴata. Bodyguard jo wondi hen. Bodyguard un. Hikkun jooɗi ɗo, hikkun weela. Ko min servi mo hay plat un. Les gendarmes qui étaient avec le préfet de Pita, pété moyen. Ay ɓe yilanta o. Hay gendarme ɓe wonno ɓen ka yaasi. Ko min servi ɓe ñaametee. Min, hiɓe respecti mi sabu ndu kufuneeru am. Min servi ɓe ñaametee, les gendarmes qui étaient dehors. Haa min seedi ɓe welti. Plusieurs gendarmes de ce pick-up gendarmes ont pris des photos avec moi. C'est là que je vais interpeller le colonel de dire, certains préfets de diminuer les gendarmes derrière eux. Ɗum fof ko Magara wi. Birdi, birdi. Tu vois un gendarme qui a un peu macaque à la si fort, no doga jinda hakkunde yimɓe ɓen. C'est quoi ça? Ça, c'est quel comportement? Banditisme. Hein? Ya préfet jo no jogii garde 10, mo kala no jogii finkaari, si a yii mo arata ara reedu ma no taƴa. C'est pas bon. Là, le préfet qui me suit ici en direct, si ɗon arde ka hakkunde jama, inne gardiiɓe mon ɓe yo ɓe accu pinkaaje ɗen ka nder otooje. Parce que vous vivez avec cette population. Kanko on bo bonnu ɗon. Honno woni on birdi birdi mo? Magara wi. Lagine ɗo si feeway on tertoto on Magara mon. Hi, yiya préfet jo no jogitii garde 10. Hi, mo kala no jogii pinka wi. Hino waɗi lunette wi ɓale. Hino hulɓina yimɓe ɓen. He, sa yiɗi ara taw minnu ma. Hi, hi, min ko honno woni ɗum? Piite o pinka mon ka otooje to. Merde. Ko ɗum Lagine no hulɓini he. Préfet jo. Préfet jo yo jogo garde jogiiɓe pinka PMK. Pour quelle raison? Ko leydi guerre wonɗon. Ɗum no doit, laamu ngu no doit interpellude ɗum. Son Excellence Colonel Mamadi Doumbouya doit dire, aucun préfet ne doit une arme. Ay na guerre fokkutuɗo. Hi? Kono miskino Allah tele Mamou mari ko waɗa préfet jo. Ay na manifestation wona, na guerre. Kono ƴettanto nde hakkunde Allah dandu, a jogudude ndi feggoɗa ɗon yana, ndi uddito ɗon, ko njelo warata. Combien de personnes? Combien de personnes tu vas tuer? Moƴƴa, ɗum kadi no hay ɗi darata ka leydi goy. Hi, hi, hi. C'est pas la peine. C'est pas bon. Leydi si wonay dans la démocratie, pinkaaji ɗen fof wallinte ka kan. Yimɓe ɓen golla, hara hulɓindir, yimɓe ɓen na hulɓingol. Kono a yiyay ɗo ministre gootun walla préfet jo no jogitii garde. Sa mo ta yiyay kanko woni colonel laamu ngu. C'est pas être patrie, ça. C'est pas normal, hein. Mi appréciaali, hein. J'ai pas apprécié. Et j'avais dit, je vais le dire, je vais le dire ici. Min, mi haalay de. Min ko mi yi'i kon mi haalay. Alla waɗi na e gere wona. Hi? Taw ƴettu pinkaaji ɗe ngaron ko hakkunde jama, si na lanɗo on woni to. Ka on bonni goɗɗum. Hollan ɗo vidéo Bantama Sow. Ndaron ɗo. Andaare Bantama on no jooɗii ɗo. He. O autorité ji ɗin ley to. Préfet on no yaltude. Bantama on ina ɗo garde on makko kon. O yiɗo. Gouverneur on no yaltude. Donc, on ndaara taw Allah ko gooto ko ɗum. Ɗo weltanii Dumbuya. Hii, he, ɗum ɗon de mi suuɗata. Ko Dumbuya itti siga Bantama en e hoore amen. Miɗo weltanii mo, vrai, vrai, ɗum ɗon. Ɗum ɗon la weltanii mo, ko sansi ɗo kon, woni wela Allah. Ndaare ɗo, mi haalanno mo non min kala ko sansi ko waɗi wela Allah, mi haalay. Ndaare ɗo Bantama, en ɗo gardiyo makko ko. Autorité ji ɗin ley to. Préfet on no yaltude. Bantama on ina ɗo gardiyo makko ko. On yi to gouverneur on no yaltude. Donc, on ndaara taw Allah ko gooto ko ɗum. Ɗo weltanii Dumbuya. Wayo, wayo bonnuɗo Allah. Mo jooɗorto bonnuɗo Allah. Ndaare. Awa ndaare to, préfet o. Nde ɗo no garda. Voilà, aha, ɗo nganditen mo. Voilà, o yii mo ka. O yii mo, ey, ey, no, o yii. Himo suuɗii ton. Annde gardi o alaa. Hay gardi o alaa. La ilaha illallah. Mo hersi. Hey. Hay gardi wala han. Alla ko lanɗo. Hannde hay gooto sokka juuɗe e makko. Ha, hey! Mane hay o hiwri me. Hey. Ko ɗum ay mi ɓe yaltina ɗo ko mediyaaji o imo dogi. Hersa. Hannde hay gardi wala. So waray ɗo babu dari mo wonde fi. Ewa mo waɗi juuɗe ka jiifa. Ay gardi o ala. Miɗo filmi mo koy. O hino gardi makko kun, hino kun ɗo, o yii kun, hey. Hino kun. Gardi makko kun ni. Ɓe monanii mo Dumbuya de, ɗum non ko goonga non. Mo RC mo Guinée ya Alpha Condé. Hey. O jaaraama. O yiɗo, ɗum ɗo jam bantama no yaha. Ɗum Guinée ya ka. Jam bantama no yaha ɗo. Ay gardi o ala. Allah wirti wonde. A jawa, ko babu wonde. Ah. Ndaare mo nane, hino mo, ndaare. Jawa, ɗum ɗo ko leeso ni. Yeah. Ah, beto, a gardi on ɓe, préfet. On yii préfet on no gardira? Ino ɗo laamu ngu. O yii laamu ngun no feƴƴude. Ɓe fof min no ɓe ay, oɗo jogiti pinkawi ka junngo. Mango yanta e gago. Ɓe kaptima le ɗo. Donc, il y a des vidéos plusieurs comme ça. Mais, moi, j'ai pas de froid aux yeux, hein. J'ai vu certaines personnes ont pris des vidéos là où Bantama a couru à la maison des jeunes de Mamou. O ko wi ɗon, o ko sabu, e ko Alpha Condé soodi ɗen julle, hi, darni on maison. Lande, ko Alpha Condé golli ɗi mbuuɗi. Lando mo kanko Bantama, ko no joɗɗinoyno mo ɓaawo ton, himo suuɗi. Pourquoi? Pourquoi il était derrière là-bas? Il avait peur. Hey, jama, taw fenaŋoore mon marsata la Guinée ɗo. Penaale ɗe. Birdi, birdi o marsata. Menen ɗo gooto fenanta men. Ɗo ka saare Conakry ɗo. Ko ko woni réel, on vidéo wonɗo jindude ko min filmi mo ka maison des jeunes Mamou. Holliri. Ça soit clair pour tout le monde. Haray ko min nata ɗo, ato en waynondirde ɗo. Ko anndintinten Colonel Mamadi Doumbouya, haray yo anndutu laamu ɗaynay. Ko neɗɗo moƴƴo, Ginenɓe ɓen no yiɗi mo. Taw eto Ginenɓe ɓen ninsitiya ko yiɗi mo kon. Taw eto o wona sabo ɓee ayɓe wonɓe mo arde ɗon wolana mo fii intérêt maɓɓe personnel. Ɓe yiɗaa leydi ndin. Mon colonel va voir la vidéo que je viens de poster entre Mamou Conakry. Je te remercie une fois. Parce que ni kaynuɗaa Chinois ɓe yo ɓe gaynito laawol ngol. Hiɓe gollira ton jemma e ñalorma. Ko golletee hitaande ɗum no gonde e lewru. Min ni on koy ɗaanoto. Jemma e ñalorma hiɓe jasa leyɗe, ɓe hibba kaaƴe. On, hi, ay tuma wiiɓe ga laawol ngol ko yo gasu. Min ni on jemma e ñalorma, hiɓe jasude ɗon. Jemma e ñalorma, Sinuwaa no golla ɗon. Bimbi e kikiiɗe, hiɓe waɗa goro garaare. Ɓe haɓɓitii ɓe gaynay laawol ngol dans 2 mois. Ko golletenoo ɗum hitaande, ɓe haɓɓitii ɓe gollay ɗum e nder lebbi 3. On gollay ɗon. Sabu ɓe gudoro ɗum de koye parti oye, parti oye. Hiɓe waɗde, ɓe etaade, kono ɓe gaynta, parce que ɓe hulita waru ka o sorka ñama koye maɓɓe. Ils sont tellement peur. Min ni on jemma e ñalorma ɓe no gollude. Bimbi e kikiiɗe 24 heures sur 24. Min ni, ha? Ay ka gollay. Ay ngol laawol ɗon ko mi anndi ɗum e ko woɗɗi kon e pelle mum. Ɗon yon gudoronay ɗum e nder lebbi 3 miɗo heɗi yon. Hiɓe wakkili non ɗum ɗon. Hiɓe guru gorannaade kono ɓe ronku. Ɓe ronku feere, ɓe gori ha. Ils sont tout fait. Kono ɓe huli tawde colonel on no jonni ɓe kaydi e date. O wi'i ɓe, si laawol ngol gasaali e beddele ko jonni ɓe kon, o taway ɓe ka laawol. Ii, jooni non ɓen no golla ɗon jemma ñalorma bimbi e kiikiiɗe, hiɓe haɓɓiti laawol ngol ko maa goudron e gasa. Hiɓe fuɗɗi goɗɗum entre Linsan, Tamagaari. Hiɓe fuɗɗi goɗɗum entre Kindiya, Kooya. Min non hiɓe jase ɓe. Yo, so hiɗon golle bonɗe. Hee, Jamaa ɓe rondoyto njaare. Des kilométrages ɓe adda ɓe hibba. Hey, naa non goudron gollirte. Ha! Ministre des travaux publics ko ya ndaara ɗon golle birdi birdi. Golle bonɗe. Jamaa, hey, camion je njaare ɓe rondoto. Tawa pont on no toowi ɓuri tarawol. Si ɗa ƴawde ka pont a wi'ay ko montagne wonɗa ƴawde nde ɗa tippoya a wi'ay dooda. Pontji ɗi. Pontji ɗi min no a wi'ay barakat. Mal travail. Mal travail. Pontji ɗin a wi'ay si hélico décolle. Gada, gada. Ka goudron on tan sa hewti e pont taw ko wansan waɗata. Wansan. Gollaaki nani. C'est pas bien travail. Ko ɗum waɗi si mi wi'i, anndintin non dow jamaa on, mbuuɗi on. Mbuuɗi on. Hino ga, mo innima mbuuɗi alaa Lagine, o fenanima. Mo innima l'État galère, o fenanima. L'État ne galère pas. Jamais, plus jamais. Haray musiɓɓe, partage on vidéo moƴƴa. Jamaa on yi'a mo anndintin non de haray président Cellou Dalein holli. Haala président Cellou Dalein mi watti ɗo kadi. O wi'i kanko, o ŋalɗi, o sikkanaano ɗum CNRD. Ƴettugol Dansa Kourouma, waɗa président de CNT. Hoha, Allah anndi ko jamaa on laamoto ɗon. Ko jamaa on laamoto ɗon. On gertaaɗo ko Alpha Condé geraali. Haray ko torondirɗen, faamondirɗen, e hoore jam e kisiyee. So on organisata élection, anndinee men kon no fewndi. Anndinee men. Laaɓondiren. Taw on ndaaru fii goɗɗo wonaa opinion mon, ƴetton mo gaño. Ɗum moƴƴa. Si goɗɗo lanndike ma, jaabo mo. On dit, on répond la question posée par la réponse normale. Très simple. Wallahi, billahi, tallahi. Sa addi projet ma on, a wi Guinée ɓen a faalaaka yaade. Men annday on suba kon ɗum gollata. Sinaa ɗum ɗon, men yiɗaa waynondiriren ni. Mi yiɗaano ɗum. Miɗo yiɗu ma vrai, je t'aime beaucoup, colonel. Mais je veux pas que on se sépare comme ça, quoi. J'aime pas. Il faut comprendre. Il faut comprendre. Hein? Faut me dire ce qu'il y a. Qu'est-ce qu'il y a? C'est très simple. Tu nous dis tout simplement, yalta haala ko faalɗaa kon. Haa kono arugol ɗo ƴetta de temps en temps, tardingol tun leydi. Hi? Hara no peti jama on anndi no konto fewndi. Mo kala annda ko honɗum duwa waɗde. C'est très simple. Hi? Arugol tun wi'a Guinée ɓe ka tigi. Haray ko haa nde hitaande ɗo, min mi waawata organisude élection. Acca ɗon non dara si Guinée ɓe wonana e si ɓe wonanta. Très simple. Kono argol ƴetta ayɓe amen ɓe ukka nder ton. Dansa Kourouma ay. Mi haaluno non min ni affaire Bafoy on. Marsata. Ɗum mo no faalaa ta winndu siiña. Monsieur Bassir Diallo, ministre de la sécurité on. O yi ko neɗɗo wonɗo honnête. Neɗɗo mo wolta fenaande. Hakkunde Allah lam big up mo. Son Excellence, ministre de la Sécurité, Monsieur Bassir Diallo holli fii ɗi passeport ji. Ay, mi haalanno, min si mi ari Lagine ɗo, fii passeport on laaɓay poy. J'avais promis cela. Min non si mi ari ɗo, premier acte mo mi haalata on, ko fii passeport ji ɗin. O yiɗi laaɓi poy ka. Min non mi jokkay haa anndon ko honto fii passeport fewndi Lagine ɗo. J'avais dit. Monsieur Bassir Diallo yalti ka grande gueule. O haalani on fii ko feƴƴata kon Kiba. O haalani on fii ko honno passeport ji ɗi wona heɓireede Lagine ɗo. O laaɓani on ko woni nder ton kon. Fenaande alaa. Miɗo yiɗi mo parce qu'il est honnête. O alaa ni quoi. O alaa ni ko direct o haalani Guinéenɓe ɓe. O haalani on ko honto fii passeport ji ɗin fewndi. O haalani on kadi ko honde tuma e ko honɗum ɓe miiji fii passeport ji ɗin. Hannde Guinéen de diaspora heɓi espoir. Hannde Guinéen de diaspora anndi ko honto fii passeport fewndi. Hannde Guinéen de diaspora laaɓani on. He. Ɗa annde Pullo Fuuta no mette, kono Pullo anndiraaka penaale. Pullo Fuuta anndiraaka démagogue. Hein? Donc, ce qui reste clair, les Guinéens doivent comprendre la réalité. Lan anndi koy ni, hiɗon moni. Kono moni mon on tippinay. Vous allez débarquer cela. C'est le moment. C'est le moment ou jamais, Cellou Dalein, président de la République. Yeah, ça soit clair pour tout le monde. Ɓe no ƴettoyi Tiken Jah Fakoly en e Sidiki Diabaté en no adda ɗo. Hi, say ɗo artisiiɓe Guinée. Ha? Allahu Akbar. Woɓɓe hay otooji alaa. Woɓɓe alaa hay ka waala tawata c'est noble. No yurmi ga. No yurmi. On yiɗindira. Vous vous aimez pas entre vous. C'est pour cela vous êtes médiocre. So yii ɓe dartino Didi Arafat, à Côte d'Ivoire, haa ɓe ñaami mo, ɓe sokki mo, ko ko wolanaynooɓe kon goonga. Ba be. Hannde on jotto ɗo, ko ɗum e anndirton ko on fussa baagiyoy. Hi? Ma ɗum hannde haray artiste jogini no fandi mo alal na hoore mum suudu walla appartement pour lui-même. Kono mo yiɗa ono e logement. Si lewru maayi kaalisi heɓaaki, tan corona ɗo, ɗon anndi on no seedira. Ça soit clair. Donc, mon colonel, ndaaru peuple on, ndaaru jama on ko yiɗi kon, waɗana ɗum yimɓe ɓen. Ay ko yimɓe ɓen laamiɗaa, wanaa baape ɗen. Mon colonel, regarde ce que les Guinéens aiment, regarde ce que les Guinéens veulent. C'est Dieu qui t'a donné le pouvoir. Donc, faut pas laisser ce peuple souffrir. Depuis 60 ans, depuis 65 ans, depuis 67 ans, ce peuple souffre. Et aujourd'hui, on a tout l'espoir sur toi. Et quand toi aussi tu commences de faire ça, eh, la Guinée c'est comme ça seulement. Tout un président qui vient, on pleure, on pleure, on pleure, on pleure. Hein? Non, no yurmi. No yurmi vrai. La Guinée lanɗo arɗo o ko yen wullu. Ko yen wullu tun enen. Menen ka lacci ga. Men waretaake hannde kadi, kono men sutinata. Jooɗoto men sutinata. Aɗani croise bras stratégie. Stratégie. Hannde kadi, feragol kaaƴe alaa. Terte o numéro an, s'il vous plaît. Ah. Feragol kaaƴe alaa. Bugagol kaaƴe alaa. Stratégie. Ari tun, on t'ignore automatiquement. Accu tertoɗaa lan way. Ah, kon woni ɗo, a noddi lan mi kupi. Ça, c'est quoi ça? Ka kon waɗi. Woɓɓe si hendike numéro ma, ɓe noddete pan kupaɓe, ɓe noddita ma ka. Ya quoi? C'est quel comportement de démagogie ça? Ƴettata ngo escroc-yaagal ngal. Mi accaaka de, ko ɗum min miɗo yiɗi wongol indépendant. Très indépendant. Si ɗa wonani lan, sa wonana lan, miɗo jokki haaju am. C'est ça, hein, la vérité. Haray ko ɗum réalité on, ko stratégie. Haray lan andi, si sanzali ɗo e nder yontere, ɓeya kadi memminoto. FNDC. He, ah, baaba, haa jojji no fokkiti. E nde saare Konakiri. Haa jojji no fokkiti moƴƴa. Haray ko ɗum musiɓɓe, il est toujours fort. C'est ça, c'est l'union qui fait la force. Je vous aime, je vous embrasse et partagez le maximum. Bye bye.